prince, je languis, je brûle pour t'aider, je l'aime. Non point celle que l'on vit les enfers, volage, adorateur de mille objets divers, qui va du Dieu des morts déshonorer la couche, mais fidèle, mais fière, et même ce farouche, charmant, jeune, traînant tous les cœurs après soi, tel qu'on dépeint nos dieux, ou celle que je vous vois. Il avait votre corps, vos yeux, votre langage, cette noble pudeur colorait son visage lorsque de notre grec il traversa les flots d'infusait des œufs, des filles de Minos. Que faisiez-vous alors? Pourquoi sans Hippolyte, héros de la Grèce, assemblait-il l'élite? Pourquoi trop jeune encore ne pûtes-vous alors entrer dans le vaisseau qu'ils migrent au bord? Car vous aurez péri le monstre de la Crète, malgré tous les détours de sa vaste retraite. Pour en développer l'embarras incertain, ma sœur du fil fatal, charmez votre main. Mais non, dans ce destin, je l'aurais devancé. L'amour m'en d'abord inspiré la pensée. C'est moi, prince, c'est moi dont l'utile secours vous eût du labyrinthe enseigné les détours. Que de soins m'eût coûté cette tête charmante. Ainsi n'eût point assez rassuré votre amante. Compagne du péril qu'il vous fallait chercher, moi-même devant vous, j'aurais voulu marcher et cèdre au labyrinthe avec vous descendu. Ce serait avec vous retrouvé ou perdu. Qu'est-ce que j'entends? Madame, oubliez-vous que Thésée est mon père et qu'il est votre époux. Et sur quoi jugez-vous que j'en perds la mémoire, prince? Aurais-je perdu tout le soin de ma gloire? Madame, pardonnez, j'avoue en rougissant que j'accusais à tort en langage innocent. Ma honte ne peut plus soutenir votre vue et je vais... Oh, cruel! Tu m'as trop entendu. Je t'en ai détaché pour te tirer d'erreur. Eh bien, connais ton cèdre et toute ta fureur. J'aime. Ne pense pas qu'au moment que tu es innocente à mes yeux, je m'approuve moi-même, ni que du fol amour qui trouble ma raison, ma lâche complaisance et nourrit poison, objet infortuné des vengeances célestes, je n'aborde encore plus que tu me détestes. Les dieux m'en sont témoins. Ces dieux qui, dans mon flanc, ont allumé ce feu fatal à tout mon sang. Ces dieux qui se sont fait une gloire cruelle de séduire le cœur d'une faible mortelle. Toi-même, en ton esprit, rappelle le passé. C'est peu de savoir si cruel je t'ai chassé. Je voulus te paraître odieuse, inhumaine, pour mieux te résister. J'ai recherché ta haine. De quoi me profiter les inutiles soins? Tu me haïssais plus. Je ne t'aimais pas moi. Tes malheurs se prêtent encore de nouveaux charmes. J'ai l'envie, j'ai cessé dans les feux, dans les larmes. Il suffit de tes yeux pour t'en persuader. Si tes yeux un moment pouvaient me regarder. Oh, que dis-je? Cet aveu que je viens de te faire, cette aveu c'est de partie volontaire, semblant pour un fils que j'osais trahir, je te venais prier de ne point haïr. Faible projet d'un cœur trop plein de silène, hélas, je ne sais plus parler que de toi-même. Venge-toi, punis-moi de nos yeux d'amour, d'une fille héros qui t'a donné le jour, délivre l'univers d'un monstre qui t'irrite, la veuve de Thésée. Oh, génie Hippolyte, crois-moi, ce monstre affreux ne va pas t'échapper, voilà mon cœur, c'est là que ta main doit frapper. Impatient, j'ai déjà vexé son offense, au-devant de ton bras, je le sens qui s'avance, frappe, ou si tu le crois indigne, je t'excite ta haine, mon Dieu, supplice